Golflink sokabo. Mobil aro ruengaha mobil gitalko. Mobilko drain ka·enga da·o ian. Morning, sakantinan. Sakantinan pringna mitingrang. Dakeming da·alde bike-ni second servicing ong·a. Na bike-ko servicing ka·na re·na gita am·enga. Skanggipa unoko scooty salgen, uni ja·man joljol angade workshop re·angenok. Bidemang nang·satai sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Bidemang Hai. Nang·satai rimchaksoa ripengrang sakantikon ia gitalgipa video-na, dakeming da·alni video-de. Bisa agangimin gita ian bike-ni second servicing ong·aha. Una re·enga an·ching. Dakeming kilometer-de gapatan man·jaha anga 5000. 4647 da·o ong·aha kilometer. Dakeming maichim ia gapna nangara 5000 gapna nangachim. Indiba jara gapaha. Uni mino da·alko 4 tarikko booking ka·ata workshop-ni company-ni manderang. Dakeming una re·enga an·ching maibana workshop-ona. Baita ong·a damrang cost. Baita second servicing ong·a ua gimikko an·ching na·simang uiangna gita man·gen iano. Royal Enfield Hunter-ni second servicing baita ong·a. Damurangko na·simang ma·sina gita man·gen. Niangchimbo video-ko. Ripengrang dakeming da·o 1:36 ong·aha, dakeming Golflink sokaha. Da·o Golflink sokaha, Golflink. Golflink-o. Ia, ripengrang. Da·o anga ia Golflink sokjok, da·o 1:36 ong·engaha, dakeming da·o ian Golflink-o da·o anga. Iano golf kal·a, Golflink sokaha da·ode sida workshop-chi re·chengna hamo. Indakeming ripengrang da·o ian anga showroom-ona sokbajok. Ia showroom-o bike-rang dondamako nikenga. Da·o angade ia line up-o donaha. Dakeming ia da·o oil-ko, maibako ia mobil-ko drain ka·enga da·o ian. Mobil-ko drain ka·emingde iako bon·e mobil gimikko singsolate bon·ate galatchengenga showroom-ni mande. Ia da·o chain tight ka·ataha, chain tight ka·ajok, mobil aro mobil filter aro mikkangni brake-koba nangana. Ian mobil gitalko chipengaha. Ianon ruengaha mobil gitalko. 2 point baitaba liter donga ripengrang total. Maiba ia angni accelerator sambani ua switch donggipa ua loose ong·ani uaniko tight ka·atenga. Let's go. Dakeming ripengrang servicing da·osa matchota. Da·o 5:15 ong·aha, 3 piljok. Dakeming neng·jok servicing, bike servicing ka·a dakara. Da·o 5000 gapsranggijako anga ka·aha. Gapna nangachim 5000, indiba gapgijan somoi ong·animin ka·aha, da·ode mobil-ara gisim pilaha. Maian ong·genchim anga 5000-ko sengode. Dakeming video-koba inon bon·atainaha ripengrang. Na·simang namnikgenchim ong·ode like ka·bomo aro subscribe ka·pabo. Unigimin garikode ekdom smooth ong·e nikengahade. Mobil gitalchipaninma, ininma. Da·ode nokchi re·pilaignok joljol. Unigimin sakantikon ia video-ko ianona bon·e niachim ong·ode sakantikon mitela. Video-koba inon bon·atenga mo.